Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora Rohingya báiyain ókkol, añár murubbi hozorot ókkol, ónora zeçé zeçé asó, añár torfóttu bekkúnoré salam. Aññí aziya onorár muúntu amonto házir óiyi. Uggúa musáfirottú aiyóre gaa tói no cúk, toóu báfi saidde ki, ka onorár loi bekkún loi share goillé bála óibo. Toóu onorá bekkúne deikkó, aññí yar bútore de asté UNGA, United Nations General Assembly gílam. Eçé kessú miting or maze uçá giyé, bout boro boro manúic ókkol dahá giyé. Zitará niki Facebook wagaira só, itará hín héçe deikké buli acá gorír. Toóu aziya kiyólla aiccí buli hoilé, hás gorí New York ottu aái baade bout sinta goillám. Decór hálot, decór bútore yó gom no, bout dhoilla lare tare soler manúic ókkol, háite loite, solafira goitté, nizor góror maze táite beci ocubida ói giyé decór bútore. Ar decór baáire ziín asé, kemor maze añárar 1 miliyon manúic, héçe yó honó cánti nái. Psychological effect asé, decót keéngorí zaiyum. Ar dhoror maze roiyé manúic ókkol. Añára fottidin fúnir, fottidin dekír. Hodún manúic ókkol maze hótara, dhoror maze, hótarar maze asé. Mari félar, dóri loi zargói, haçi félar, át haçer, théng haçer, guli marer. Toi kemor bútore hín añárar maincóre añára gorídde. Ar decór bútore ze lorai gín soler, e lorair maze añárar manúic gín mazottu foriyóre, honó hoikká duñr dibo, duckmon honó giyé goi, háitor nái, loitor nái. Toi sairó mikká añárattu endilla ói giyé goi. Toi añára hodún eçé duniyai ekká ekká maze duñridde asé, añárar advocacy gorídde añárar koumolla buli. Toi añára hín keén gorír, ki gorír, hín gorí hoçé foóñser, hone far, hone laf far. Añárattu thaim uggúa aiccé, hín añárattu ehón analyze gora foribó, hín saá foribó. Añára ki gorídde? Aññí maincór hotá nohoóir, aññí nizor hotá hoóir onoráre. Aññí DG boinné 4 mac foijjonto óiye, bout zagat gilam, Bangladec gilam, Netherland gilam, Saudi Arab gilam, Washington DC gilam, New York gilam. New York or maze harbar UNGA maze, United Nations General Assembly maze contact group loiyóre, OIC loiyóre bodda meeting óiye. Héçe de asé Bangladecor foreign minister loiyóre boiyóre hotá hotá hoó giyé. Turkish delegation loi hotá hoó giyé, Malaysian delegation loi hotá hoó giyé. Toi endilla aró individual manúic ókkol, ódode añárar dóilla advocacy gorédde manúic ókkol dahá gora giyé. Tarfor State Department loi, State Department foreign policy officer ókkol asé, tarár loi dahá gora giyé. Toi taráre bekkúnore buzáir añárar hálot, aijjó buzáidde añára, solution ar no óiye. Bekkúne sympathy, bekkúne dahár, afsus dahár, keén goríbo, keén gorí no goríbo, uán gora foribó, yián gora foribó, añáráre bout modot diya foribó, bekkún aijjó hé duror maze. Toi ehón saito gile aññí gilam, New York gilam, Riyadh gilam, Netherland gilam, Bangladec gilam. Hín bekkún de añár profile, saito gile, háñsa hotá hoito gile, añár profile ore aññí uorot tokka tulidde héddur, héddur. Ziín zalla hotá hoói, hín héddurot tái zagói. Hínor noksa dói, hínor consequences, hínor result, hínor conclusion kiccú no óiye. Aññí Washington DC gilam, New York gilam, hotá hoilam, héddurot, héddurot, héçe ar kiccú nái. Toi hín añárar kemot, añárar decót, añára ziín niki hotá ókkol hoóir, boro boro maincór loi, policy maker ókkol loi, Congress or maze, toi hín no foóñse kiyólla? Hín kemot no foóñser kiyólla, añárar decót no foóñser kiyólla, añárar tamam manúic ókkol asé de, zetará niki añárar uzu saáiriye aijja eto bosór mula, hín taráre no foóñser kiyólla? No foóñser de mane ki? Añára ki gorídde? Añára ki ana duniya bekkúlla duñri duñri ore foto mari Facebook ot dir, maincóre ekka cánti dibálla añára ham gorir híyano daháir. Toi at the same time, añárar profile uredde, maincé añáráre beci siner, zeikka zaikka siner, dhoóñr maincé siner. Toi añár nozoror maze háñsa hotá hoitó sailé, hé durot añára solidde aijjó. Añárar koumottú kotá ziín lager, héçe añára foóñsi no fari, foóñsai di no fari, foóñsai dibálla rasta kúli no fari, foóñsai dibálla rasta tuwai no zanir, foóñsai dibálla, in fact, kucícó zeddúr gorá foré eddúr no gorir. Toi añáráttu bicí bodda gap ói giyé goi. Ziín niki international field or maze advocacy hoi duñrer, hítara loi, ze taráttu niki modot lager, ze tarár héçe niki foóñsa forer, ze tará niki añárar uzu sairi, añára de aste gap bicí dure, zetóto dure zargoi, zetóto dure zargoi. Toi kemot asé manúic ókkol, decór bútore manúic ókkol zetóto frustrated ói zargoi. Toi añáráttu keéngorí faijjóm de híin, añáráttu solution or maze zaa foribó. E duñri duñri táiyore, hotá hoi hoiyore, honó conclusion no zaiyore añára híin goillé, híin añára durot tái zaiyum de. Age zeén tái aiccí, añára ficcá fori zaiyum, añára maincór afosor bútore ador muhábbot zargoi. Ezzonore ezzone gecageci zargoi zetóto. Toi añár nozoror maze hoitó sailé, añár hotá aññí hoóidde, oinno maincór hotá no hoóir. Kiyólla aññí ekkán tawen loiyí, hé tawen mozin hoóidde. Toi añár, mor héndilla, añárar héndilla aró duñridde manúic boóut asé, advocacy gorédde. Híin añáráre honó aijja public e bút diyóre tuillé dé noó. Hodún hodún advocacy gorédde fuain ókkol, tará 10-15 bosór ói giyé goi gorédde. Oinno ham goitté yó faittó. Nizor bazuwa, nizor foicá di, nizor thaim báñgi, bou fuain félaiyóre ki ki duñredde asé. Tarár bekkúnoré cúkuriya. Kintu at the same time, añára hítara gorédde híin kiccú effect kiyólla noór, kiccú no foóñser kiyólla añárar duñridde, thaim didde, hotá hoóidde, maincór loi dola óidde, híin. Bana international stage or maze sinedde añáráre. International stage or maze fúnedde añárar héçe ki hoódde híin. Añára ítararé fúnai di faijjí, ítarar hañsé foóñsai di faijjí. Kintu hítarattú benefit loiyóre, outcome loiyóre, taráre buzái de buzá hínor conclusion loiyóre, añáráttu hín de giyar no foóñser. Zeçé foóñsa foré eçé no foóñser. Toi yián óilde añár buz, aññí buzídde. Añárar gare añára zeto din, añárar gare añára zeto din nizor théngor uore nize tíyai no fari, nizor théngor uore nize structure banai no fari, ya ki America ók, ya ki Europe ók, ya ki OIC ók, ya ki ASEAN ók, ya ki ar honó boddo organization ók, añáráre kiccú gorí di no faribó. Tará support hísabe aibó de. Añára zehón doro óiyum, añára zehón basic or maze kúñça lagaiyum, basic or maze structure baindum, añára ettefaka sóde basic ziín niki decór bútore asé, kemot asé, híin bekkún ettefak óiyore, ettefak ódde héçe añáráttu particularly bicí zoruri de añárar youth ókkol. Añárar youth ókkolore añára loiyóre, añára zodi górgan añára cúru gorí thune diyóre tulí fari, añára zodi doro ói héçe, añárar théngor uore añára zodi tíyai, oinno modot hoóde híin, side or modot hoóde híin, oneggane foóñse. Toi añára modot maile, modot zeçé di feçáibo, héçe zodi kúlkuillá óile, íba modot keéngorí foóñsibo? Toi hétolla bóli, añáráttu youth hoóde bicí zoruri jinis, uggúa society r maze, uggúa community r maze, ekkán zagar maze develop óibolla. Toi añáráttu Aijkal youth ókkol beca beci advance ói giyé de, youth ókkol bairiye, kintu añára hítarare estemal no gorir. Mamela ki óiye buli hoile, culturally añárattu dhoóñr manúic ókkol asé, añára de asté 88 generation, Bormar maze democracy lla fight goijjí. Añárar agottú hodún añáralla ham goredde asé. Toi añárar héçe uggúa murubbiyana asé, añárar héçe uggúa culture asé. Toi dhoóñr ói giyé de manúic híine kitare, ein hode uçédde gurafuain hítara ki zane. Héen goiyóre hítarar loi, ziín niki noiya fuain ókkol uçé hítarar loi communication nái. Ziín niki añárar generation uggúa aiccé, 88 generation, añára beci sá háñzi giyé goi. Bout scholarship fuain ókkol loiyóre fonná foijjé de asé. Ítara fonná foriyóre, biya cádi goriyóre háñzi giyé goi. Yá ki hodúne mouka no fa ham goríballa, koumolla. Toi añára yó de asté mani stage uggúa foóñiccé de, retire ói zaiyum de hé stage uggúa foóñiccé. Toi añárar nisottú hodún asé ham gorédde. Híin loi, híine ham gorér, kintu youth ókkol ziín niki noiya uçí aiyér, kemor maze cóta cóti youth ókkol asé, híinor loiyó bonding nái, connectivity nái. Añárattú zeén nái, tarattú yó nái. Hodún hodún endilla dahá giyé de, lage de ottór maze hodúnor estemal goré, youth ókkolore, nizor own image olla, profile olla, ar no lage de ottór maze honó hotá nái. Toi yián hoitó saidde, añára ziín niki international level or maze ham gorir, we are just making, we are just promoting our own profile. Añárar profile banaide añárar maincé beci sine fan. Híinor zoriya ore nizor, ore kiccú noór. Toi añárattú totally añárar mentality, añárar way of thinking, añárar policy, ín bekkún añárattú hámaha no bodolile, añára zodi youth ókkol ziín niki uçér, kemor maze beca beci asé, Turkir maze foredde beca beci asé, oinno zagar maze foredde asé, híinore zodi añára tuwai tuwai matai aníyore, tará añárar uzu sairi, añára ítarare no foóñsidde, no zaidde, aníyore taráre zodi buwá goráiyore, añárar rasta ókkol dahái diyore, tarár fúañti, tarár muúntu diyore, tarár muúntu diya foribó. Zodi no goille, taráre loiyore añára zodi nizor théng uore nize no tíyaile, añára, our future will be doomed. Bái boináin ókkol, añárattú noiya jinis gún añárattú bafa foribó. Añára keéngorí añárar théng uore añára tíyai faijjum de, híyan de asté añárattú ehón rasta tuwa foribó, mechanism tuwa foribó. Añára boro boro ofisot zaiyóre, boro boro zagat zaiyóre, Zoom or maze meeting mataiyóre, fúda hotá hoót táile no óibo. Zoom or maze meeting maton, hotá hon bála jinis, kintu at the end, ere conclusion uggúa táa fore. Conclusion híbar maze añára keéngorí goijjum de, hín saá foribó, hín tuwai zana foribó. Toi hétolla buli, añáttu zeddúr capacity asé, Allah taalaye añáre zeddúr capacity diyé, híinore estemal goríyore, youth ókkolor asté asté I will reach out, añí hítara asé átthániyore, taráttu keéngoríyore ham gorí faijjum de, tarár idea loiyore, añár idea loiyore, milaiyore, añárattú sammettú ham gorí zaa foribó. Alhamdulillah, etodin honodin chance no fai. Bangladec, añára beci cúkuriya Bangladecore. E Bangladece añárare endilla mouka der, de Bangladecor bútore zaiyore youth ókkolor loi miliyore ham goríballa, kiyólla taraye deker, youth sára añára honnikka mumika zai no faijjum. Toi hétolla buli añárar ARU r office aiyé Dhakar maze, hoddinor bútore cúru óibo. Toi héttu de asté añára zendilla zendilla mechanism ókkol gorá fore, zendilla logistic gorá fore, zendilla niki gorá fore, añárattú kiccú beci high level Bangladeshi manúic ókkol loiyore, onorar youth ókkolore loiyore, añára sammettú noiya uggúa mechanism banaiyore, nizor théng uore nize keéngorí tíyaiyore ham gorí zaibálla añárattú rasta híba dóra foribó. E duniyai duniyai duñriyóre, honó connectivity no tákiyóre, ground or maze ham gorón híba, zendilla niki añára 30 bosór, 35 bosór gorí aiccí, héndilla aró sámmettú solat táibo de, añárar ham kiccú no óibo. International community ókkolor beca beci cúkuriya, tara añárar endilla 1 million maincóre de asté hána hábar. Añárar maincé óno gorí no faijjum héddur. Añárar maincé tura goríya 10-15 házar manúic ókkol, Busidong giyar maze, Mondur maze háito no fadde híinoré dó añára di no farir. Edún manúic Amerikar maze 3-4 házar family asé, bout zagat asé. Kiccú collectively kiccú goríte dahá no zar, hók foicá di no farir. Amerikar maze asé de 3000, 3500 family, 1000 1000 tiañ dile 35,000 dólaror. 2 mac, 3 mac, 5 mac solai faribó, kintu añára ín no gorí. Allah taala tate maincóre bóle tiañ de de, tiañ hodún asé gonibálla bana. Añáráre tiañ de de, añára bana tiañ ín goni de. Toi añáráttu, amotto wafes, amotto zair, añáráttu Dhakar maze ziyán ofis or, ARU r ofis, héttu torfóttu, kiyólla ofis óde híyan ekkán beci main jinis, uggúa organization ók, uggúa honó dhoilla ók, ham gorí zaibálla, híyan de asté ekkán front page. Te híye torfóttu, incállah, añára youth ókkolor hañsé de asté we will reach out, youth ókkolor loiyóre, ziín niki already añárar loi communication asé. Toi aró kemottu loiyóre añára Bangladecór maze build up goijjum de híin, kiyólla añárar ham 90% Bangladecót. Zodi Bangladecór maze añárar mamala zodi solve ói zagói, oinno zagat asé de, Pakistan, Saudi Arabot, Malaysiat, Indonesiat, Indiat, hín bekkún solve óibo de. Main óiye de Bangladecót. Toi añára keéngorí Bangladecór maze théng diyóre, añára héçe tíyaiyóre, héttu toi keéngorí baáre duñre de, hítarar loi communication goríyóre, ham goríyóre, keéngorí añára koumoré, hamoré, yián búmika loi zai faijjum, yián uore añáráttu beci báfa sinta goríyóre, hé ham manoré añáráttu hámaha gorí zagói foribó. Toi añáttu hoóidde zodi kemor maze 1 million or uore manúic, international community, NGO ókkolore añáráre ekzonore búka no fán goríyóre hána hábar fotidin der. Beca beci cúkuriya, añára honó di no farir. Ar, kintu ar ekká hotá báfi saá foribó. Zodi ekkán gírar bútore hodún januar táke, goru táke, muc táke, sóol táke, añáráttu táile añára taráre fotidin zaiyóre hána di goi. Te héndilla ki añáráre yó kemor maze bosór bosór hána di di ar añára hána táite táiggum de né? Añára to insán. Añáráttu kiccú gorá foribó. Hás gorí añí youth ókkolore hoóidde, youth ókkolottu beca beci goríbar asé, tarár goillé búmika zai fare de. Kintu youth ókkol, ó báiyain ókkol, ziyán goríba, híyan ekkán loi dóriyoré gorí búmika zaibálla kucíc goijjó. 4 din yián goijjó, 4 din baade gom no lagilé uán goijjum. Ze humanitarian goijjó de humanitarian goijjó, ze advocacy goijjó de advocacy goijjó, ze ziyán dóro híyan kháin kháin mama yátte goríyoré boro nozor loiyóre, en goríyoré gorí zaa foribó. Uánottú húciyar táikkó, ar hodún duñre de héçe tuáñráre manipulate gorí no fare fán. Yá gorédde asé lolose. Toi añáráttu international community ttu maze añára ziín niki así, taráttu yó bodda taawun asé. Sámmettu ar uggúa mouka aiyér, añára bekkún uggúa miliyóre hás gorí Bangladecór maze asé de híin loi keéngorí Bangladecór authority loi dó goríyoré keéngoríyoré ekká ham gorí faijjum. Toi héçe ham goitté yó añáráttu sincere ówa foribó. Añára sincere no ói beca beci jinisor maze. Nizor atta, nizor block or maze manúic ókkol aníyoré honó dhoilla taráre gola diyoré nizor ouzuttu bec manúic loiyóre keéngorí añára de asté manipulate gorí faijjum, híyan uore táki. Te sámmettu ar uggúa mouka aiyér, Mouka híba de asé endilla mouka óibo de íba de last mouka añárar koumolla buli, híba bade ar no aibó. Híbare zodi añára loi no zani, gorí no zani, añára finished. Toi híbar maze añárattú de asé, ziín niki baáre advocacy gorí asé, taráttu añárattú fottí block ottú manúic ókkol ana foribó. Toi manúic ókkol aní de eçe, endilla manúic ókkol añárattú no anon sade, ite more support gore, ite mor manúic, ite mor giyáin, ite mor báina, ite mor háñla, ite mor sasa, hétolla buli, mui mor side ottú mui tarare support faim. Héngorí héndilla thaniyóre nozor híbare ané de óite aile, añára amottú mumika zai no faijjum. Añára amottú ziín niki juain fuain ókkol, youth fuain ókkol añára loiyum, taralloi añára ham gorí no faijjum. Kiyólla añára, añárar block hodún manúic ziín ainnúm bana híin loi ham goittó sai hín. Hétolla. Hétolla buli añárattú manúic basa foribó de, hone niki Bangladecót za foille hámica zai faribó, thaim di faribó, youth ókkolloi ham gorí faribó. Añárattú zibá niki sammettú uggúa alliance goittó sair, híbar maze héndilla manúic aá foribó. Añárattú noiya organization bana no forer. Organization bansé de híin loi añárattú beca beci, beca beci eçe decor maze no añára fene de organization. Alliance gorí fare. Alliance gorí fare kiyólla? Nizor koumolla ham goittó saádde eçe. Bout decor maze, government de Pakistan maze, Israel maze, bout zagar maze, Malaysia maze, tara government bane de, zodi uggúa party ttu cep dada nai no goille, tara alliance loi ar government boi gore. Tara to party ókkol báñgi félai ar noiya uggúa party no bande. Yá, yó, añára endilla gorí Bangladece zeén niki añárar uggúa kucíc gore sar, héngori añára alliance gorí ar añára youth ókkolor monti diyóre zodi ham goille, añára zodi añára théngore théngore tíyai faille, añára híyanore duniyaire dahái faille, añárattú bout dhoilla modot ókkol lage de hín onekkane foóñsiboi. Añárattú bekkún loi hotá hoó foribó. Decor bútore Mog ókkol, NGO ókkol, government ókkol, añárattú bekkún loi hotá hoó foribó. Kiyólla? Añárattú kiccú nai etolla. Añára, añárar tuaidde, añára magidde, añára loidde, añárattú lowa foredde, añárattú diya foredde no. Diya foille hotá no hoile fare de. Añárattú zehón lager, añárattú bekkúnor loi channel kúla táka foribó, bekkún loi hotá hoó foribó. Bout dhoilla amung saga ókkol lekúa, añárare uitará din zone kéladde, ong goredde, eng goredde. Kélaile kélok goi, kintu añárar rasta añárattú kúla foribó, saá foribó. Bout ókkol aibó, thaindattú añáráre hoibó, tuáñráre uitará eng gorer, tuáñra honikiya itarare criticize kiyólla no goror, hín no goror, añárattú manúic óttun tal de de asé. Hín nizore nize ficcá loi zor goi de. Añára ki hoir añárattú húciyar gora foribó. Bottom line is, youth ókkolore muntu diyóre, youth ókkolore aniyóre, añára zeddúr rasta dahái di fare, tarare dahái diyóre, añára hítarare zodi tíyaile, añárattú uggúa structure óibo, structure híba óile mogor, incállah añárattú ziín niki añára high level or maze hotá ókkol hoir, héttu modot ókkol aibo. Yá hítara añárar uzu saiyóre, kiccú no deké héçe. No dekíle ze zar loi hotá hoitó za, añí hotá hoitó gele bana añár loi héddur hotá hoó de, añí conclusion kiccú ar di no fari. Añárattú maralle, zalalle, furalle, híin ottó fura giyé goi. Añárattú solution lager de. Toi incállah, amottú hoir, añára ze Dhakar office ot aiyér, ei office or torfóttu añára youth ókkolore loiyóre, ARU r banner loiyóre, alliance goríyore, zendilla óibo, zodi añára koumor hammín bahár mikká gorédde héttu thani aniyóre Bangladecor zagar maze héttu tai zodi gorí fari, añára incállah kamiyab óiyum. Kucíc goron añárar ham. Kamiyab on, hotodin lagon, keéngorí on, hín dasta Allar hukum. Toi buijjó buli acá gorír. Toi dua gorí bekkúne. Ar añára kucíc gorí zeddúr fari héddur. Ar zendilla zendilla zagar maze asó zeddúr faro héddur. cántir sáte táko, kúcir sáte táko. Ar kemor maze bái boin ókkol, tuáñra ze zulum ókkol gorór maincóre, nizor koumoré nize, hín oinno maincé dekér, hín añárattú bout ere fúna forer, corom lage. Fúda ore decór bútore giyai marer, uite marer, ite marer. Añára hín kiyólla hoir, añára hín kiyá no hoi? Kemor bútore ze zala ókkol zalar, kidnapping, extortion, killing. Ador muhábbot zodi afosor maze ador muhábbot gile goi, hín bekkún aiyé de. Aste aste añárar society re develop goríballa buli, añára zodi gura fuain asé de youth ore zodi education di no fari, e society híbar mumikká zai no fare. Toi youth ókkolor education hon de íba beci zoruri. Toi añárattú youth asé de, inor education keéngori diyum? Ar youth ókkol foijjó ói giyé de, beca beci añárattú noiya fuain ókkol bair óiye, PhD forer, master forer, Turkey maze, bout zagar maze. Beca beci bála bála idea ókkol loiyóre aiyér. Kintu añára ítarare rasta di no farir, rasta dahái di no farir. Rasta dibálla kucíc no gorí. Tái tái tari de ítara aile añárar dasa profile yián no táibo, héen ta héen no tári. Háir, hotá hoór táile hotá hona lamba ói zaiboi. Toi añí youth ókkolore hoóidde, tuáñrar hañsé añára foóñiccúm añí, beci deri nái. Toi aiyóre tuáñrar loi miliyóre, tuáñrar gare tuáñra ready táko. Hone ki goríba de, hone hondilla gorí goríba de, ek kadam maze táiggó. One ambition. Uite mataile uikká zaimmo, ite mataile ikká zaimmo. Zaile zai fariba, kintu ziyán ekkán foila damakkar maze báifo, híyan loi táiggó. Tuáñrar átor maze añárar future. Tuáñrar átor maze añárar koum. Decór bútore asé, kemot asé, hínor future tuáñrar átor maze, youth ókkolor. Kintu youth ókkolore rasta dahái diya foribó de, fencing gorí diya foribó de, tarar théng uore tara tiya gorí diya foribó de, híyan añárar tawa. Toi tawa híyan zodi añára zodi gorí di no fari, híyan zimma añárar uore aibó. Toi etolla buli kucíc goijjum, kucíc goríro. Ar kucíc gorat táiggum. Thík asé, assalamu alaikum, dua goijjó, añí bekkúnolla dua gorír.